Hello dolro nor joto no lamsogo ani katal piti wo hinge tini jeng songai phunong nai norong no thaipung bai phantong ma khei na bahai ke song mane norong sai mana hai phana ang songai phunong ma norong no kisa share khaya mu jungota hinge noran video no kisa pai thak jora nai tongdi choya sak no skip khaya karei ang thaipung gori na bagai orona kha phantong ma khei pia som mo so sutui haching te donia bakhor donia gora mo so kathang Hingga helepuro tui chomoi toni rimani thaipungni gap kaham ke kakthung hinei hingke angobana tabok tewaisa kaham ke suoi na phinai nawi pai karayo thok ri rinai thok tung kha hingke naro tasingo helepi tormani wo te berma mangni add khai ang abo thogo riwi rinai riwi pai ang tabuk abono kaham ke koloi nanai joto mix ngnati khai koloi pe hingke ang abono mairang thaisa nawi kholobai rinai kisa tomato monani bagai Kholobai srapsa tonimani pore hingke ang abono khulogoi tewaisa kol fiunai kisa jora kholobai tonmani pore wo tomato kisa mun kha hingke no aro sung thaipung no ri sonei rinai thaipung riwi pai kha hingke no sung abono teisa kaham koloi nanai norani camera ro kli phano kono mane hamero comment ta khaidi tamoni hinke camera rom nai keribla ambak saisung video khaimani kisa problem ngota cost ngota nora na support khaidi ga camera stand ka hesuk paimang khainge te video kaham dawi mannai sung thaipung no kaham ke koloi mix khina mani pore wo hinke aro tui kisa add kherinai thaipung hinke kisa munna lelero aboni bagai aro butui kisa rewi rikha haipan butui ganang ke songya ang butui pharanai no painai obo munte haina butui ranai thanai sake no zonong nai angke jepropano thaipung songke sutui kisa kom kheriu sutui kisa mane gobang khe pa rejecting thangka hingke thaipung harsawi rakpra prakhe tei songjini songai pano munyang jagai thangwang ambage angke sampurno sutui kisa kom kheriu norok bo try khenai di sutui kom kheri mane hingke dati no munai sutui kisa gobang hingke onek lernai hingke ang ayango thaipung songtoi no oro tok bahan te porsa songna bagai tok bahan no alu bai copy add kheri kha mane masung sawo ke ba boko bayre di hinai haiparang mui boko bayre sa rasak thok jaya boko bayre je baja krano nge thok jago aro ang tabuk donia gora rewi rinai donia gora rewi ri mani pore wo hingke no tam hinai sutui rewi ri mani pore wo hingke aro pias helebui nanai pias kusu koto ke helebui nanai ko naidi ang ekta no charta sikhaisi o pias koto mane ang mangso pias koto kheri na boyo pias rui pe ka hingke aro chamani thok no add kheri nai chamani thok add khai pe ka hingke moso kathang no rinani bagai ang sai na kha moso baksa ko sok baksa ka ham mane moso kathang pai kha tei nostong thangbayo chin nogo hingke ar taba ang moso ro haching rok mane rugoi abona ang yak bai no mix khena sinai ani masong no daily yak bai mix khaima no go hingke bang mane bui khi chongnai ta tam kathi dong te kathi bai mix khaya haibar mane yak bai mix khaima te kisa kaham ke bolma haima tonguta ambage yak bai mix khayo abona ang kaham ke bulinai pe man pore hingke mairang bai thuklo boi ang abona gas masungai gas box sai rikha Yango ani maibo munti angoi tongkha moi songphoro moi ni lage maino box ri khanke ek kamoi dui kamung go hima hai mane maibo dati no munoi thangote extra bebe songnani nangya ta tabo khingke thasingo box ai tongmani tok bahan te alu kopi no jung khulogai nai sonai naima sida buti kabang ma buti sire ya tok bahani buti ongkhora te no daily hingke abuti bai no mana abo mun kha ojo nang thangote kunum buti batai rina nangya ta mane khawa khamya besirani bathaya ojonongo ta rom jaya bar karai loli thango hingga ngabono kaham ke lomui koloi pai sipma phonok siwo ani mui kutugoi tongo tam hinai munna nai tongo muntui hingga ngabono te srapsa toni rinai kutug roi no aro te srapsani pore hingke donia bakhore oi rinai tok bahan munna nai tongka hingke no aro donia bakhono rinani bagai ang donia bakhono kuchu chikun kherai nanai ang asga cost ke video ma khayo asga cost mane gas thapa ton mani aro tebilo se mobile no toni oi o mobile ni tola mane thik tola khe nai kaham ke nai se video ma khayo mane
kebo no camera rom di hin ba saimia na nok ni borok bo borok pailaya hi logyo bo borok kari blange kebo no camera rom ga di video khaina ne antirok saimia asa kosto kai video ma khayo ke anorong ni support bai ang ko chugo kamanai asa kosto kai video khaimani kisa maya nang dita baksa borok hingke wan sagano nang tamna asa kosto kai video khai boini support chani tongba ning video khaya ke mane tamhinai tong maya dan tir hinai pero khaina musum bile kisa support khai dita maya rok nang dita mobile black mani kokborok kachajak norok kokborok kachapano kuno an video no chaja tang dia ani mobile mane hang ma pakisi ate mo video ka hamke edit khaimia kha bele no kok sasuka yango tok bahan mo muntui kaisa kok no sanani rom khaite thakna rangyang thangwang hingke mane nor chaja ro tamandi ani video no like ro comment ro khaibai di tamhinai tabuk tok bahan mona nai tongkha ara ang donia bakhano riwi nyanai donia bakhano riwi peka hingke amra kaham ke koloi nyanai mane kaham ke koloi mix khaina nai ta mix khaina mani serap sani pore hingke no ani mui ready thaipung songjak asakai thokapong sana se kokari khapong ani bokung chogri na bagi de saka na anom tewaisa maimi shongri na bagi saka sido tok bahan bo thole thokapong haipana thaipung songjak hingke number 1 khapong porwaisa pana athike chaya ka patin chawo nora ani video no jodi se hamjagai tongka hingke ba norok try khenai di waisa sang norok bo chamung ko thoke no machanai hingke norok teisa naina ni changnai hingke nora ani video no chajagai tongka hingke ba ani video no like comment share khaina tapok di norok jatona hambai paithak jaranai tongmani bagai ako next video malai finai bye. Yeah.